Green, green.
Berarti mau ngomong aja men ya? Mana mau aja? Itu kan, namanya apa ya, Dek? Apa ya? Maksudnya ada apa sih, sayang? Ini pakai pen yang gede, Dek. Ada tuh. Jangan lihat. 5 menit simpan lagi ya. Iya. Nolong. Enggak, anu pasar tak ke Bali. Karena kan biar PT kurang mau sekali. Oke.
Aku mungkin aku juga ini. Aku pengen orang aku PT atau dulu semuanya. Aku pura-pura dari mama. Emangnya buka kamar dulu. Bukan halal PT malah. Agennya. Kira biaya. Lalu bagus satu nih. Gimana lu takut? Agennya pernah 1 juta. Agen ini dia bakalan. Aku enak juga deh. Tapi kita mau bakalan ini. Biarkan aku punya anak-anak agen. Kalau agen kamu pangkalan dia, kamu bukan pangkalan dia. Makanya dihargai dengan LPG kan. Dihargai dengan LPG, mau dari kebutuhan. Dia orang kuat lah. Batu nusuti. Saya mending. Saya mending, dia cuma 500. Tapi aku ya oleh kok. Tapi aku juga nggak bisa. Marahi. Ini orang-orang yang Orang lah. Tapi saya Mantap. ya rusak. Belum menit simpelnya. Lalu menang wae besok. Oh, boleh rekam. nggak bakalan mungkin. Harus itu ya. Hah? Kalau semuanya, itu benar sih bagus. Iya. Mobilnya juga
Gini, gini. Buat kayak gue mbok wong mas nang Ternyata
Iya. Ini hati. Berarti mau wae men ya. Mana mau wae ya. Dan enggak terkandung. Itu kan. Namanya siapa Dedek? Apa ya? Ada tuh. Berapa menit? 5 menit simpan aja ya. Ya. Nolong. Enggak, anu nang pasar tak ke Bali. Aku dulu kan di dulu, aku nyawa orang aku PT dulu pura-pura kalau mama. Buka kamar dulu. Bukan halal PT malah, agennya. Biar biaya.
terus tabung nih. Lima tabung biasanya ke 1 juta. Anggen iki wong Bangkalan. Aku enak dhewe rek. Aku nyetor Bangkalan. Biar kan aku punya anak agen. Cuma agen kamu Bangkalan dia kan motor Bangkalan dia. Makanya dialihkan LPG kan. Dialihkan LPG modal kebutuhan. Ya orang kuat lah. Batu musik. Saya mending dia cuma 500. Jangan rusak. Belum menit simpelnya. Lalu menang wae besok. Oh, boleh rekam. Enggak bakalan gini, harus ya. Hah? Kalau semua ya. Itu jangan masuk. Iya. Mobilnya Iya.